Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Maret 27. Saudaraku, ini ada satu video yang sangat menarik untuk kita simak ya. Ini adalah pengakuan dari mantan muhibbin. Jadi ini pengakuan dari mantan muhibbin Habib Umar Al-Hafiz yang pernah belajar selama kurang lebih 4 tahun. Jadi beliau ini dari Malaysia, pernah keliling di beberapa negara termasuk ke Mesir, kemudian juga ke Madinah kalau tidak salah ya. Singkat cerita, beliau ini suatu ketika mendengar dan penasaran sekaligus tentang kota Tarim, Yaman ya, yang sering disebut oleh para habaib kota 1000 wali ya. Nah, di cerita ini sedikit saya beri gambaran saja ya, khawatir nanti ada yang salah paham karena ini berbahasa Malaysia. Ada banyak sekali kejanggalan yang beliau dapatkan selama belajar di Tarim, secara khusus kepada Habib Umar Al-Hafiz. Terutama ini tentang ritual-ritual. Jadi ritual-ritual yang nyeleneh ya. Sering membuat ritual-ritual di kuburan. Kemudian ada juga klaim bahwa kuburan Nabi Hud alaihi salam, mereka klaim ada di kota Tarim. Dan ini siapa yang bisa memverifikasi bahwa Nabi Hud alaihi salam ini kuburannya di sana atau di Tarim? Tentunya kita tidak heran ya, mereka sering mengklaim kuburan. Di makam ini adalah makam Habib ini, makam ini adalah makam Habib si Anu, termasuk kejadian di negara kita di Indonesia ini ya. Banyak yang diklaim sebagai kuburannya habaib. Banyak sekali makam-makam kuno atau bahkan makam kosong atau makam buatan sendiri. Ini yang mereka klaim sebagai makam Habib Anu bin Anu bin Anu dan seterusnya. Jadi kita nggak heran ya kalau hanya sekedar kuburan orang yang bukan dari kalangan para nabi diklaim oleh mereka. Sedang ini saja berani mereka mengklaim bahwa itu adalah kuburannya Nabi Hud alaihi salam. Kemudian cerita yang sangat mencengangkan juga, dan ini katanya masyhur di Tarim. Di cerita ini katanya masyhur di kota Tarim, yakni antara Nabi Hud alaihi salam dan Al-Faqih Muqaddam. Katanya Nabi Hud alaihi salam ini pernah keluar dari kuburannya, kemudian menziarahi Al-Faqih Muqaddam. Cerita ini juga pernah disampaikan oleh Habib Bahar Smith. Ini Faqih Muqaddam salah satu daripada karamah beliau. Beliau setiap minggu ziarah ke Nabi Allah Hud alaihi salam. Pernah satu waktu beliau lupa ziarah ke Nabi Allah Hud. Ketika beliau lupa, tiba-tiba disaksikan oleh murid-muridnya datang satu orang yang sangat tinggi. Saking tingginya ketika itu orang masuk ke rumah Faqih Muqaddam, dia membungkuk saking tingginya itu orang. Apa kata orang itu? Wahai Faqih Muqaddam, kalau kamu tidak mau berziarah kepadaku, aku yang akan berziarah kepadamu. Siapa? Nabi Allah Hud alaihi salam. Jadi Al-Faqih Muqaddam ini pernah terlupa di suatu hari tidak berziarah ke makam Nabi Hud alaihi salam. Maka tiba-tiba katanya Nabi Hud keluar dari kuburannya lalu mendatangi Al-Faqih Muqaddam. Lalu di situ Nabi Hud alaihi salam, kalau memang kamu tidak mau menziarahi kuburanku, maka aku yang akan mendatangimu atau menziarahimu, Al-Faqih Muqaddam. Kemudian keyakinan bahwa berziarah ke makam wali kutub sama seperti atau pahalanya sama seperti haji berkali-kali. Ini persis seperti keyakinan orang-orang Syiah ya. Yang mana orang-orang Syiah mengatakan satu kali saja ia pergi ke Karbala itu sama seperti 10 kali atau 100 kali berhaji atau umroh. Kita simak video lengkapnya berikut ini. Sian ex santri kota Tarim dari Malaysia, Ustadz Adnin Yahya
Beliau adalah seorang ustaz dari Malaysia, eks-santri kota Tarim. Bermula dari rasa keingintahuannya dan haus akan ilmu agama, tak main-main, beliau belajar langsung dari sang guru Al-Habib Umar bin Hafiz selama 4 tahun. Berkaitan dengan perkara-perkara yang dilakukan, kan? Perkara itu tidak ada siapa pun boleh menafikan. Tidak ada siapa yang boleh menafikan bahawa apa yang berlaku di dalam ajaran Habaib ini ada padanya tasyayuh. Ada. Seperti pengakuan panas, okey. kubur lah, kan? Kubur lah yang paling mengerikan lah. Maksud kubur tu macam mana? Kubur ni, boleh define guys sikit. kubur ni upacara ritual di kubur. Yang dikatakan ziarah makam Hud tu betul. Macam tu. Tu Hud satu hal. Yang kubur Bali. Hud memang diziarah. Kami ziarah setahun 2 kali. Setahun dua kali. Setahun 2 kali. Kita ziarah pada bulan Syakban dan kita ziarah pada bulan Muharram. Ada kepercayaan apa-apa? Oh, dah jadi moderator pula. Saja tanya. Berminat. Boleh? Kepercayaannya adalah sebab salaf Alawiyin menziarahi makam Hud. Itu saya. Tapi kubur para Nabi ni tak ada siapa yang dapat sabitkan dengan kubur Nabi Muhammad. Itu poin yang itulah macam kita sebut adalah bila kalangan akademik sendiri pun mempercayai benda tu dan dia berhujah dengan benda yang sama berkaitan dengan mimpi dan berkaitan dengan apa, dengan yaqadah. Tapi kalau ada kisah di kalangan Ahlul Tarim masyhur bahawa Nabi Allah Hud ziarah faqih muqaddam. Nabi Hud ziarah faqih muqaddam. ziarah secara yaqadah. Ziarah dan bagi tahu dekat faqih muqaddam, illam tazurna zurnak. Kalau hampa tak nak mai ziarah aku yang akan mai ziarah hampa. Jadi faqih muqaddam dihimpun anak cucu cicit dia malu kepada Nabi Allah Hud. Jadi kita jangan biar Nabi Allah Hud keluar daripada kubur lah. Kita biar dia stay di kubur tu. Jadi kita kena pergi kat dia. Okay. Maka ziarah tu dia bermula pada bulan Syakban. Dia ada sempena dengan tazkiyatun nafs, menjadikan lembah Hud tu sebagai tempat penyucian jiwa, tempat isti'dad untuk istiqbal Ramadan. Apa yang dibuat? Kita pergi situ, kita akan beribadah. Tak ada mandi-mandi betul lah. Ada. Itu sungai itu kita kata untuk pembersihan badan. Okey. Tapi Ada sungai juga teman-teman. Dikatakan nahar min nahril jannah, kata orang tadi. Sungai Hud tu adalah satu sungai daripada sungai-sungainya syurga. Tapi yang menariknya adalah siapa yang boleh verify itu adalah kubur Nabi Hud. Itu yang pertama. Yang keduanya bila disebut kota 1000 wali ni kan, siapa yang verify? Ke sendiri self claim dia? Sendiri yang masing-masing claim dia dalam kelompok Alawiyin, mereka claim hal yang sedemikian di atas sesuatu perkara yang berlaku yang juga tidak ada siapa yang boleh verify. Dan tidak ada siapa yang boleh verify perkara tu. Dan Hud tu dijadikan sebagai tempat untuk bermunajat, tempat untuk bagi salam dan sebagainya, tempat untuk memang kita akan bermunajat, artinya pergi berdoa di situ. Kita akan sembahyang di situ, kita akan buat maulid tepuk kompang di situ. Dia macam anda tengok macam dia macam ada majlis ni untuk ahli ni kan, keluarga ni. Ni keluarga, semua keluarga macam dapat habuan masing-masing. Dia panggil dia ada ziarah. Dia ada ziarah hari pertama, ziarah keluarga Balfaqih, nanti ada ziarah keluarga Idrus, supaya semua orang kira dapat habuan lah kan. Masing-masing akan ikut. Last sekali ziarah keluarga Syekh Abu Bakar bin Salim. Dulu tahun 2000 makan Nabi Hud tu keadaan masakin sekeliling bukan sebanyak hari ini. Selepas 20 tahun hanya di atas satu kenyataan seorang Habib, kalau tak salah Habib Ali bin Syihab menyebutkan man bana baitan fi Hud bana Allahu lahu baitan fil jannah. Sama yang apa pula? Siapa yang buat bina satu rumah di Hud, maka Allah akan bina bagi dia rumah dalam syurga. Hari ini orang Malaysia pun ada pergi buat pelaburan untuk buat rumah di Hud, untuk dia nak pergi duduk pada bulan Syakban ataupun pada bulan Muharram. Fadilat ni disebarkan di Kota Tarim. Disebar. Sekarang ada orang Malaysia ada yang pergi Mekah dan umrah haji pun tak rasa tak puas lagi nak pergi situ. Balik kena ziarah. Dan ada kami jumpa dengan orang yang balik daripada yang di airport tu. Jumpa di airport, dia sebut, dia kata lepas ni baru saya nak pergi umrah. Kerana guru saya pesan sebelum pergi umrah singgah Tarim dulu. Amai tok guru kita di sini yang sebut macam tu. Dia kata kenapa kena pergi Tarim? Dia kata cuci jiwa dulu. Pergi umrah tu bukan untuk cuci jiwa, kemukaffiratun ma bainahuma kan, disebut dalam hadis. Pastinya benda yang adalah hadis umrah kepada umrah memadamkan dosa kafarat, dosa apa, semua tu tak menjadi berbekas dalam hati mereka, sehinggalah mereka pergi ke tempat yang mana mimpi kata itulah tempat terbaik. Mimpi tu pun bukan mimpi depa. Mimpi orang yang dakwa dia mimpi. Siapa pun tak boleh nak verify mimpi. Siapa pun tak boleh nak
nak mengesahkan setiap hujah dan juga kenyataan. Siapa yang nampak dan siapa yang mula buat, siapa yang sekian. Setiap tahun akan berlaku perubahan dan perubahan. Sampai hari ini kubur dah jadi yang macam apa kita pun tak tahu kan. Budaya. Dan benda tu sekarang dibawa masuk ke Malaysia kali sikit. Lama-lama kita boleh jadi macam India dengan Pakistan. Kalau kita tak ni. Sebab ada ditulis dalam sebahagian daripada buku aliran Sufi ni yang mengatakan Simak ni. menziarahi kubur yang dipanggil sebagai kutub. Lupa nama dia, tapi dikatakan dinukil dalam kitab dia. Dia kata ada syekh daripada Maghrib mengatakan pergi ziarah kubur kutub tersebut, wali kutub tu lah, dia punya ganjaran seperti melakukan haji berkali-kali. Dia pergi haji buat apa kan? Benda tu idea tu yang Syiah punya idea. Di Karbala, Pergi Karbala 10 kali haji, 100 kali haji, 1000 kali haji. Dia berkembang macam tu pasal dia dah tak perlu dalil, dia hanya perlukan mimpi. Dan dia membesarkan tokoh-tokoh dia dengan buat cerita karamah yang kita mengaji pondok dulu pun, saya pun ada pergi pondok juga. Memanglah ramai anak-anak murid ni dia suka cerita tentang keajaiban Tok Guru ni kan, tak apa. Tapi kadang masa tu taklah melampau sangat. Ni dia jadi macam melampau. Jadi seperti itu ya. Banyak sekali kalau Anda faham tadi bahasa Malaysia ya. Banyak sekali kejanggalan-kejanggalan, terutama itu masalah kuburan Nabi Hud alaihi salam. Pertanyaannya, siapa yang bisa memverifikasi bahwa benar itu adalah kuburan Nabi Hud alaihi salam? Ternyata di situ yang mereka klaim sebagai kuburan Nabi Hud alaihi salam tersebut banyak sekali ritual-ritual yang mereka buat. Seperti perayaan maulid di kuburan, kemudian sholat, bersolawat, dan yang lain-lainnya. Bahkan ada video yang dari Habib Umar Al-Hafiz, namun saya nggak tahu itu di kuburan mana. Di kuburan main-main rebana dengan para muhibin-muhibinnya atau santri-santrinya. Bahkan tadi juga menyebut di situ ada juga sungai. Ada sungai tempat penyucian jiwa, katanya. Sungai penyucian jiwa. Sungai di dekat kuburan Nabi Hud alaihissalam yang dijadikan tempat ritual khusus untuk penyucian jiwa. Semoga video ini bisa dipahami dan ada manfaatnya. Jangan lupa bagikan ke yang lain agar yang lain juga tahu tentang video ini. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.